pean kihla, et kui sa oled käinud sotsiaalmeedias, siis teiste inimeste elud tunduvad suht tihti. Kas veits või palju paremad kui meie omad? Sa hakkad mõtlema, et ma ei saa aru, miks muu elu ei ole nii lahe kui tema. Kas tahan, ma ütlen sulle, miks kurat su elu on nii igav? See on sellepärast, et sa oled hetkel pingimängija või pingimees, mitte ründaja. Sa isegi ei mängi platsil. Sa lihtsalt oled pealt vaataja. Sa chillib praegu päevad läbi lihtsalt kodus. Või kui sa kodus olla ei saa, sa lihtsalt ootad seda hetkel koju minna, et saada lihtsalt chillida, pelada või midagi vaadata või midagi süüa. Sul puuduvad eesmärgid ja sa ilmselt pelgad ebamugavust. Ning sa oled rohkem virtuaalmaailmas kui päris maailmas. Sa pead võtma riske ja sa pead tulema päris maailmasse tagasi, kui sa tahad, et su elu oleks väärt elamist. Ma küsin sul korra, millele sa rohkem hetkel keskendud? Kas jõusaalis benchpressile või lollis rank-upi saamisele? See küsimus peaks ilmselgelt suht palju näitama su kohta. Ning see peaks olema ka vastus sinu küsimusele, miks su elu nii fucking igav on. Kas sa pigem tegeled ise endaga või sa kulutud rohkem tunde enda ja passimisele? Su elus ei saa mitte mingit progressi toimuda, sest et sa reaalselt ei tee asju, kus saaks mingi progress toimuda. Sa teed lihtsalt neid kohase naudingu asju, mis on hetkes hästi mõnusad ja kus on vähe riske. Sest et kui sa video mängus surma, mitte sittagi juhtu, sa ärkad uuesti ellu. Kui sa hakkad keskenduma asjadele, kus sa päriselt ka progress toimuda ja mis teevad päris elus sind paremaks, siis sa hakkad automaatselt rohkem elu nautima. Sest mõtle korra, mida sa praegu teed enda heaks. Ja pihku peksimine ei ole hea sulle. Ära seda arvesta. Ja kui sa oled see vend, kes elab enamus enda päevast sotsiaalmeedias ja ma mõtlen TikTokis, Instas, Snapis, ma ei tea, kõik on sotsiaalmeedia. Kõik on virtuaalne maailm. Ja probleem sellega on see, kui sa oled päevast päeva sotsiaalmeedias, siis sa näed igasugus stafi seal. Esiteks, sa koormad enda aju mõtetu pasaga üle. See teeb su keskendumise võime täiesti siiroks. Ja pole ime, miks sa ei suuda lugeda, miks sa ei suuda matja tunnis kuulata, miks sa ei suuda inimesele otsa vaadata, kui ta räägib sinuga. Teiseks, sa hakkad võrdlema ise ennast nende teiste fucking tüüpidega, kes on sotsiaalmeedias. Sa ei tee seda teadlikult, aga see käib alateadlikult. Mõtlen korra, kui sa näed kogu aeg mingid ilusad asju, sa näed, sest et sotsiaalmeedias sa näed ainult põhimõtteliselt ilusad asju, siis su aju hakkab tasakesi salaja võrdlema sinu elu nende eluga. Ning ilmselgelt siis tundubki, et su elu on palju igavam kui nende elu. Ja pealegi kõik, mis sa sotsiaalmeedias näed, see on fake, see on tõdeldud. Sotsiaalmeedia ei meeldi autentsus ja reaalsed inimesed, neile meeldivad ainult perfektsed näod, perfektsed persed, perfektsed momentid. Need kõik on väiksed klipid mingist suurest asjast, mis on välja lõigatud perfektne osake. See kõik on fake. Ja sotsiaalmeedia ei koti sinu heaolu. Nemad tahavad su raha saada. See kõik on disainitud nii millimeetri, millisekundi täpsusega, et sa jääksid huukt. Et sa oleksid kauem platformi peal, et sa näeksid rohkem nende kontenti ja rohkem reklaame. See kõik on tehtud niimoodi. Ja ma olen isegi kuulnud, et nendel tüüpidel, kes selle kõrgeleks on, neil on reaalne mudel sinust. Ja see mudel on koostatud see arvuti poolt ja neil on reaalselt kõik teada su kohta, mis sulle meeldib, mis sulle ei meeldi, mis tuju sul isegi on. Nad teavad isegi rohkem su kohta kui sina ise. Ning veel siis see, et sul tekivad valed ootused, kui sa näed sotsiaalmeedias need teisi tüüpe. Oletame, et sulle meeldib juksis käia. Sa followed David Leidi, Seabummi, ma ei tea, Svan Schoenegeri, kõiki asju. Nii, sa näed kogu aeg, eks ju, nende postitusi. Neil on 10 kehad. Nii, mis keha sul on? Ma ei tea, eks ju. Probleem ongi selles, et see ootus, mis sul on juba tekkinud ajus, see on vale. Sa näed neid kuradi steroidega üle pandud tüüpe, kes on saanud mingi 2-3 aastaga endale mingi check to the tits keha. Aga sina ei saa seda, sest et naturaalselt sa ei saavuta sellist asja. Okei, ma ei taha nüüd su uskumusi, eks ju, mingi alla suruda ja su unistusi ära lõhkuda. Aga oleme realistlikud, sa ei saavuta sellist keha nagu nemad
isegi mitte võibolla 10 aastaga. Ning sa pead teadma seda, et elu mugavuses muutubki mõtetuks. Seda mõtlen, mis elus on, kui see ei võta riske. Ja ometigi, enamus elavadki lihtsalt selles mugavuse mullis. Ja sinna mõtlevad, ma ei tea mitte midagi, mida ma tahaks teha. Ilmselgelt, sest sa isegi proovi midagi. Tänapäeva on kõik tehtud nii lihtsaks ja mugavaks su jaoks. Ja okei, see on tore, eks ju. See on tore, et elu läheb ainult lihtsamaks ja kõik on safeim ja bla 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 bla. Aga, kui sa nüüd vaatad ümberringi, väga paljudel on mentaalse tervise probleemid. Enesetappe on räigelt palju, rohkem kui kunagi varem. Ja see kõik ongi sellepärast, et nüüd on kõik liiga lihtne. Nüüd sa lihtsalt tunned väikest itchi, et okei, ma tahaks seksida. Sa näed mingit ilusat naist kusagil McDonald's ees ja sa mõtled, ta on eks ju armas. Ja mis sa teed? Sa ei lähe tema juurde ju rääkima. Sa lähed koju, sa vahed pihku. Okei, see itch on ära kraabitud eks ju su elust. Nii järgmine asi, mida siis inimesed teevad, on see, et okei, ma tahaks midagi saavutada, ma tahaks domineerida, ma tahaks tappa, ma tahaks kellegi peks anda, ma tahaks täiega, ma tahaks kelleski parem olla. Nii, mis ma teen? Ma lähen mängin CS-i. Need kõik on asendatud nii lihtsate ja vähe riskantsete asjadega. Selle asemel, et minna mingi boksiklubisse, kus päris elus kogeda seda kõike asju, mida sa kogeksid ka videomängus, selle asemel lihtsalt jäädakse sõltuvusse sellest videomängust. Ja muidugi toit ka. Tervislik toit. Liiga raske teha. Ma ei tea, tellime volti. Mingi toitu, mis on fucking sama ülises 3 päeva olnud. Okei, ma ei tea seda, ma pakun. Ma olen kuulnud igast lugusi küll, kuidas chopstick siis õlidega käitutakse. Nii et asi, mis meelde jätta. Su elu on sellepärast nii igav, sest et sa ei võta riske, sa elad mugavustsoonis. Sa ei proovi isegi uusi asju. Sa isegi ei ürita oma sõltuvustest lahti saada. Su elu oleks palju vingem, kui sa läheksid ja saaksid peksa selle ühe tüübi käest seal. Su oleks pärast mida rääkida, su oleks mingi kogemus. Okei, ma ei ütle nüüd, et sa pead seda tegema. Ma lihtsalt tõin näite. Su elu oleks palju parem, kui sa käiksid trennis, kui sul elus juhtuks midagi, millest sa saaksid rääkida teiste inimestega. Mõtle, kui sa oled kusagil peol ja sa oledki see kuradi Discordi kuradi mood, kes on mingi ülipats ja paks, eks ju. Mõtle, mida sa seal peol räägid. Okei, sul on mingi naljakas lugu võib rääkida, mis Discordis juhtus ükskord. Aga päris elus sa ei avalda mitte kellegele muljed sellega, kui sa mingi Discordis saatsid sõbrale kell 3 öösel mingi täiesti downi pildi. Ja siis naersite pooleks. Nagu sa ei avalda mitte mingit muljet sellega. Siis tuleb teine vend, kuridi chat tuleb sisse. Vennal on mingi crazy ass musklid, eks ju. Ta ei pea isegi midagi ütlema. Ja juba inimesed tahavad temaga rääkida. Ja see kõik on selle pärast, et ta on teinud õiged asju. Ta on pannud fookuse õigetele asjadele. Mitte nagu sina, kuridi hentai sõltlane. Nii et domineeri päris maailmas, mitte videomängudes. I'll be south.